Вертолёт Москваысь куноосты вае. Ижкарысь Киров паркысь «Купол» стадионын юри дасям интые пуксе. «Мужское и женское» программаез нуись Юлия Барановская но «Ералаш» киножурналлэн авторез Борис Грачевский Москваысь нырысетӥ куноос. Соос буш киын ӧз вуэ, вань пиналъёсты салам вайизы, мороженой. А почему вертолёт? Прилетит вдруг волшебник в голубом вертолёте и бесплатно покажет кино. Юлия Барановскаяез но Борис Грачевскиез нылпиос анай-атайёсынызы кужмо кичабонъёсын пумитазы. Кинъёс соос, оло, нылпиос бадӟымъёс сярысь уг но тодо, но кынтэм ческыт саламзылы туж шумпотӥзы. Вертолёт но пиналъёсты паймытӥз, но пуксикуз кужмо тӧлэз ӝутӥз, вань тузонэз бугыртӥз. Вертолёт пуксиз, жаг синмез пыриз. А малы жаг пыриз? Пропеллерез зол берга вал. Нош паркысь валтӥсь сцена вылын «Мынам Удмуртие» телеканал кузёяськиз. «Шудон корка» программалэн площадкаяз удмурт покчи кизилиос быгатонлыксэс возьматӥзы. Палэзь пулын емышез, люкаськемын пурые. Элькунысь но Ижкарысь 20-лэсь ятыр кырӟасьёс, нылпи коллективъёс пыриськизы концертэ. Кытчы лыктӥд? Быгиысь. И мае возьматоды? Венике эктон. А кызьы сое эктоды? Чебер эктыса и йырмес возьыса. Шаркан ёросысь Быги гуртысь нылпиос кезьыт куазь шоры учкытэк, кынмемзэс ватыны турттыса, зэмос кизилиос кадь эктӥзы. Катанчи сьӧрын ваньзэ радъя Эшъяськон юртысь режиссёр Дмитрий Корепанов. Огыр-бугыр ке но, нылпиос сцена вылэ потонзэс уг вунэто. Кулисаос сьӧрын котьку но суматоха но, сцена вылын туж чебер картинкаез вань. Пиналъёслы кузьымъёс кузьмаськом, кырӟаны соос кырӟало, туж трос калык лыктэмын, ваньзы шулдыръясько. Таӵе куазь ке но, праздникмы умой ортче шуыса малпасько мон. Концерт зэм но огшокчем кадь ортчиз. Учкисьёс, бадӟымез но, пичиез но, удмурт шаерысьтымы кизилиосты шумпотыса учкизы. Туннэ зэмос праздник кадь уката ик гуртъёслы, гуртъёс ведь таӵе праздникъёсты ум адӟылӥське ми. Та мында калыкез но гурт калыкен гинэ вераськиськом но, шудӥськом но, а туннэ зэмос праздник, бадӟым кизилиослэсь тани донгаськыса ке но, мороженой но басьтӥм. Мороженой, концерт, вертолёт — ваньмыз пиналъёслэсь праздник нуналзэс кема дырлы вунонтэм кароз. Борис Петров, Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.